12 januwari 2026or mazé kintúk ICJ mazé Ruáingar uore Bormár hókumote ze hodún zulúm goijjé, íinolla yar age ze súlar mazé kes ókkol baáil, é kes íinor hosúri ókkolóre fúnai di felaibóu. Éilla fúnafúni 12 januwarittú lótiyoré 29 januwari fóijjonto táibou, yáni 17 din fóijjonto fúnafúni táibou. É fúnai dibou dé zaga yían óilde horé ICJ mazé yá, yáni International Court of Justice. E International Court of Justice yían asé dé Netherlandor ekkán zaga ziyánor nam óilde ki Hogiu. É toón yíanor mazé asé dé yá. Ér faácthik bisar yían ze súlat Gembiyattú diyé, Ruáingaré zulúm goijjé dé, jenosaid goijjé dé yíanolla bóliyoré. Tói yíaiyó ze súlar mazé kes yíanor mazé fúnaibóu, é súlar mazé kintúk faácthik Gembiyattú abas diya foribóu, Gembiyattú sóbut dáha foribóu. Ruáingar uore Bormár hókumote zulúm goijjé dé yían Gembiyaye ze súlar mazé daháibou, yárfore íinor zuab ammatta dibou dé hone Bormár hókumote.